Diolch i ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal yn gofyn i ti dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrd ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn neuadd. Gwych atgoffa ein bod ni yn mynd i gynnal ein cwrgweddi misol nos Iau yma sy'n dod am hanner awr wedi 7 yn y neuadd. Gyda'n hoedfa nesaf fydd pnawn Sul a hanner awr 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu trar ein heistedd Emyn 434. Dilyn a fiesu mawr wrth ddilyn ôl eidrau. 434. Fydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Mathew, penod 16, gan dechrau darllen yn adnod 21. Mathew 16, adnod 21. O hynny allan y dechreuodd yr Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fyned i Jerusalem a dioddef llawer gan yr hyniriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd a chyfodi y trydydd dydd. A Ffeder wedi gymryd ef ato a ddechreuodd ei gyrryddu ef gan ddywedyd arglwydd trigarhaw wrthyt dy hun, ni bydd hyn i ti. Ac efe adrodd ac ddwedodd o'r Pedr, dos yn fy ôl i Satan, rhwystyr ydw ti i mi, am nad ydwyt yn syniad y pethau sydd o Dduw, ond y pethau sydd o ddynion. Yna dywedodd yr Iesu wrth i ddisgyblion, os mae neb ddyfod ar fy ôl i, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes a chynlyned fi. Cynnes pwy bynnag a wellysio gadw ei fywyd a'i cyll, a pwy bynnag a gollo ei fywyd o'n plegyd i a'i caiff. Cynnes pal sad i ddyn os ennill efo'r holl fyd a cholli ei enaid ei hun, neu pa beth ar rydd dyn yn gyfnewid am ei enaid. Cynnes mab y dyn a ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'i anghylio, ac yna rhydd e fe i bawb yn ôl ei weithred, yn wir y dywedaf wrthych, y mae rhai o'r sawl sydd yn sefyll yma, a'r ni phrofan dangau, hyd o'n i welont fab y dyn yn dyfod yn ei frenhiniaeth. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto ein bod yn gallu dod at y ti ac yn dod trwy enw a trwy heiddiant dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un cyfle i ni yn ei gael i ddod i alw arna ti, yn diolch i'n bod yn gallu galw arnat wrth i ni fynd a dod bob dydd, trwy gydol y dydd, yn ein gweithle, yn ein cartrefi, o Dduw wrth i ni deithio, i ni yn gallu mwynhau cymdeithas ath ydi, a gallu dod a ein mawl an desyfiadau ger dyfron, ond i ni yn arbennig o ddiolchgar ein bod yn gallu dod ynghyd ar y Sabath, gyda'n gilydd i alw
arna ti, ac yn gweddio Dduw y byddi di yn agosau atom ni yma yn ystod yr oedfa hon, ni yma yn yr adeilad a rhai sydd yn ymuno â ni yn nawr neu fydd yn ymuno â ni, yn gweddio Dduw bydd ein hyddoliad yn dy blesio di. A byddwn ni yn dy ddyrchafu di goriwch pob enw arall. A bydde di'n helpu ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein helpu ni yn cyffesu mor aml o Dduw ein bod ni yn cael ein temtio i peri fod ein llygaid yn gostwng ac yn edrych lawr ac oddi fewn ac yn peri ddigalonded i fod yn llethol ar y degau ac maddau ni am ein anghrediniaeth. Maddau ni o Dduw i ni'n anghofio mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud ac gall holl wlad cael ei thrawsnewid mewn eiliad. Ac felly o Dduw i ni yn galw arna ti, pam yr wyt ti yn oedi, pam nad wyt ti yn rhoi y gair o'r chymyn. I ni'n gweddio byddi di yn rhoi y gair o'r chymyn, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Y bydd na rai yn dod i fewn i wrando ar dair, y bydd na rai fydd yn gwrando ar y we, ac efallai o Dduw i ni'n gwybod fod hyn yn bosib. Y bydd na rai yn ei cytrefi, yn ei mannau gwahanol, yn profi ar gyhoeddiad o bechod, ei bod yn torri dy ddydd, ei bod wedi troi cefn arna ti, ac o Dduw bydd hyn yn ei llethu nhw, ac yn ei taro nhw lawr, ac y bydd na edifeirwch amlwg i weld, ac y byddant yn dod a droed y groes, ac yn derbyn iachawdwriaeth, ac yn derbyn maddeuant pechodau. O Dduw, wyt ti'n gallu gwneud y pethau yma, rhoffydd i ni ddisgwyl, rho'r awydd i ni weddio yn dair y byddi di yn gweithio unwaith eto yma yn ein gwlad ni. I ni'n gweddio Dduw am gledyd y byd, ond eto Dduw, i ni'n edrych ar ein gwlad ni, ac i ni'n gweld y fath galedwch, y fath dywyllwch, o Dduw. Mae yna faich arnom am y wlad hon, o Dduw, sydd wedi mynd mor bell o dy bethau di. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, maddau ni ein bod yn esgyluso ein cenedl ein hunan. Maddau ni bod ni'n esgyluso rhai sydd yma o'n cwmpas ni. Ac nad ydynt hyd yn oed yn ymwybodol bod y air yn cael ei chyhoeddi yma. O Dduw, rho baich dromach i ni, gad i ni deimlo y baich yma fwy fel ein bod yn gweddio arna ti, i drigarhau wrth ein gwlad fach ni yma, a gwledydd y byd hefyd i ni yn gweddio o Dduw, y cael weld dyddiau gwell, ac dyddiau lle bydd na bobl yn eu torfaoedd yn troi ata ti. Felly o Dduw, bendithiau'n hoedfa nawr, i ni'n gofyn i ti i dywallt y lan ysbryd arnom, tyr di'n plith, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. 188 gen i sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o'r Efengyl o Mathew, penod 16 ac adnod 24. Mathew 16, adnod 24. Yna dywedodd yr Iesu wrth ei ddisgyblion, os mae neb ddyfod ar fy ôl i, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes a chanlyned fi. Nawr fe welwn ni yn yr adnodau blaenorol bod yna gamddealltwriaeth wedi digwydd ac i ni'n gweld hynny yn aml. Mewn oedfawn, ni'n gallu weld yn aml, mewn capeli, fod na bobl yn camddeall yr Efengyl. Dyn nhw ddim wedi ddeall e. Ac mae'n rhyfedd sut mae blynyddoedd yn gallu mynd heibio, dyw pobl ddim wedi sylweddoli bod nhw wedi camddeall yr Efengyl. Pethau chi'n siarad yn nhw, mi fydden nhw'n dweud, dyma beth ni'n credu, a byddwn nhw'n dod yn reit agos i ble fyddech chi'n gobeithio, ac mae blynyddoedd yn mynd heibio, ac efallai bod nhw wedi camddeall. I chi ni weld ambell, dwi ddim wedi cael y profiad yn rhy aml, ond dwi wedi pregethu mewn capel nad yw yn Efengyledd. Dim yn honni fod yn Efengyledd. A dim ond llon llaw oedd yna. Ac o'r ychydig oedd yn effro, a doedd dim llawer yn effro o'r ychydig oedd yna, ond oedd pob un yn hynod ddiolchgar ar ddiwedd yr oedfa. Ond mi roeddwn ni'n gwybod, oedd dim un ohonyn nhw'n credu beth o'n ni newydd i bregethu, achos mi roedd yn ôl pob sôn yn rhyw ffaith oedd ar led. Doedd rhain ddim yn cytuno gyda'r Efengyl, ond rhyw sut neu gilydd o'n ni wedi ffeindio fi'n yn bregethu yno. Ac eto roedden nhw'n diolch ar diwedd. Nawr, i fe cwrteisio oedd e, mae'n anodd dweud, achos mae'n beth braf bod pobl yn diolch, a dyw hwnna ddim yn rhywbeth cyffredin heddi ta beth. Ond yr oedd rhain yn diolch, ac o'n i'n gwybod, peta nhw wedi gwrando neu wedi deall rhywbeth, bydden nhw'n ffyrnig. Ond eto i gyd, rhywsut yn gilydd, o'n nhw wedi clywed ambell i beth, ac wedi falle mwynhau, falle clywed rhyw lais neu gwyneb anghyfarwydd. Dwi ddim yn gwybod beth oedd e. Dwi wedi gweld troi yn eraill pobl yn sylweddoli beth chi'n dweud, a chi'n gweld yr atgasedd yn nhw. Mae ffordd mae pobl yn ymateb, ond falle bod yn cymryd blynyddoedd i rai i weld hyn.
A dyma beth i ni'n gweld yn y darn yma. Mae'r darn yma yn ddarn sydd yn dangos yr oedd na ryw gamddealltwriaeth wedi bod. Ble yr oedden nhw'n sefyll, dydyn ni ddim yn mynd i fynd ar hyd y trywydd yna ar y funud, ond mi roedd na ddisgwyliadau anghywir am yr Iesu, ymhlith i ddilynwyr. Ac roedden nhw wedi camddeall y peth. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gamddealltwriaeth dyn yn gyffredinol, ac yn ail, croes Crist, ac yn drydydd cadwedigaeth sicr. Wel, yn gyntaf, camddealltwriaeth dyn. Ond nid dyna yw hanes y byd. Natur ddynol yn elyniaethus, i ni'n gwybod hynny tuag at Duw, does dim angen i ni fynd ymhell i weld hynny mae dyn yn naturiol yn elyniaethus tuag at y gwir Dduw hynny yw. Nid yw dyn yn elyniaethus tuag at Dduw, gyda dyfach. Mae'r byd yn llawn addolwyr o Dduw, o'i Duw o'i gwneithuriad ei hunan. Ond y Duw sydd yn y Beibl, pan mae pobl yn dod i ddeall a sylweddoli beth mae'r Beibl yn ei ddysgu, maen nhw'n mynnu ei newid e. Yn y cyfieithiadau sydd gyda ni, mae yna filiynau ohonyn nhw siŵr o fod, dwi'n gwybod cannoedd, miloedd o gyfieithiadau gwahanol, a beth i chi'n ffeindio yw hyn, y bobl sydd wedi cyfieithu nhw, dyn nhw'n credu'r Efengyl, dyn nhw ddim yn hoffi'r Efengyl, fel ag y mae yn y Beibl, ac felly maen nhw'n addasu'r gyfieithiad i fod yn llai eithafol, yn fwy modern, yn fwy agored i bawb, achos dyna'r oes sy'n ni'n byw ynddi. Ac felly ni'n gweld yr atgasedd naturiol yma, tuag at y gwir neges. Pan mae yna ddealltwriaeth, i ni'n ei weld e. Be ni'n gweld ar bob achlysur yw gogwydd dyn yw ymwrthod, neu gwir droi y neges. Dyna beth i ni'n ei weld trwy gydol hanes y byd. Mae dyn am wyr droi y neges y Beibl. Os yn rhoi unrhyw amser i'r Beibl, gan amla, beth i ni'n ei weld yw hyn. Fe fydd pobl yn ei wyr droi, yn ei newid e, addasu fe, yn y cyfieithiadau, yn yr emynau ni'n canu. Dyna beth ni'n gweld yn rhemp ar hyd capeli ein gwlad ni heddi. Siwr o fod, os na gapel yn canu, mi fydden nhw wedi troi at ryw ganeuon llawer mwy ysgam, ddim mor athrawiaethol, gyda tonau eitha llawn symud, ac felly rhywbeth fydd yn llawn emosiwn a rhyw deimlad braf. Beth yw hwnna? Gwir droi y neges. Gwir droi yr addoliad. Dyna beth sydd yn digwydd trwy'r amser wedi bod, erioed. Dyw hwn ddim yn rhywbeth modern. Mae dyn unau yn gwrthod yn llwyr y cyfan a dilyn llwybr gwbl wahanol, neu, os yn grefyddol, mae e yn gwir droi. Mae e'n dewis a dethol be mae'n hoffi. Yr hyn y mae yn fodlon ei ganiatau yn ei grefydd e. Crefydd Cristnogol, Protestanaidd, neu Efengylaidd, ond nid yw hwn yn rhemp bellach o'r ychydig eglwysi Efengylaidd. Beth ni'n gweld yw, mae yna wyr y droi wedi bod. Dwi'n gwybod byddwn ni'n teimlo'n anghyffyrddus iawn mewn sawl lle Efengylaidd. Dim o ran fod yn feirniadol, byddwn ni'n teimlo dwi ddim yn gwybod os yw'r addoliad yma yn unol â gair Duw. Dwi ddim yn siŵr os yw'r neges yn unol â gair Duw. Dwi ddim yn gwybod os yw'r ffordd maen nhw'n hybu ni fyw yn unol â gair Duw. A mi fyddwn ni'n gobeithio gydag eraill yn teimlo'n anghysurus yno. Ond mae rhywbeth, dyw'r pobl modern heddi ddim yn fodlon dweud hynny. Mae'n swnio'n rhin feirniadol. Ond na, os na wyr droi wedi bod, mae'n anghywir. Na roedd Iesu Grist yn cywiro'i ddisgyblion. Be nath e? Mi roedd y disgyblion wedi camddeall. I ni'n gweld yn yr Iddewon yn gyntaf. Mor eglur, pwy fedri dweud wrthyn ni bod Eseia ddim yn glir? Cyn i mentro gofyn i bobl. I'r Iddewon, roedd Eseia mor glir ac y gellir bod. Mae yn yr Hen Testament, i ni'n gwybod hynny. Darllenwch Jeremia, darllenwch y proffwydi. Maen nhw mor glir. Nawr, dwi'n gwybod yr oedd yr addewid, a doedd e ddim mor amlwg, ac pan ni'n sôn am cyfnod Iesu Grist yn dod, pan nath e wireddu'r proffwydolaethau, ond wedi dweud hynny. Mi roedd yr proffwydolaethau'r Hen Testament yn anhygol. Yn ddi a gwyn. Yn eglur. Ond ni welodd llawer o'r Iddewon y gwir Efengyl. Fe wrthodant y neges. Fe gwrthodon o'r proffwydi.
Roedden nhw allan am waed y proffwydi, ac yna pan dath yr Iesu y Meseia fel a ddawyd, be wnaethon nhw? Be nath yr Iddewon? Ond gwrthod y Meseia. Fe wrthodon nhw fe. Ond roedd e wedi ateb pob un, roedd e wedi cyflawni pob proffidoliaeth. Roedd yr Iddewon yn disgwyl arweinydd milwrol economaidd, un a fyddai yn dyrchafu'r bobl, codi'r deyrnas, y sôn yn yr Hen Testament am y deyrnas, beth oedd e? Mae'n mynd i ddod, mae'n mynd i wneud ni'n genedl. Ond nid yw'n cyfleru rhyw fath o teimlad o falchder yno chi. Dyna, mae fel y Cymru heddi yn meddwl, a mae lot o sôn mewn gwledydd yn does am annibyniaeth, a yr iaith Gymraeg yn cryfhau, ac mae yna rhyw deimlad o Gymreigdod, a mae pob math o beth yn troi oddi mewn, a pan mae'r gemau Cymru yn chwarae pêl-droed a rygbi, chi'n gweld y baneri yn chwifio, a mae pawb yn teimlo'n falch fel cenedl. Ac efallai roedd yr Iddewon yn meddwl, mae yna Feseia mynd i ddod, a fydd ar gem ceffyl anferth, fydd e'n fwy cryf, fydd e'n ddyn, fydd e'n arwain i frwydr, fydd e'n gorchfygu'r Rhufeinwyr, fydd e'n gallu arwain i'n economaidd, ac fe fyddwn ni'n gallu gweld y wlad yn llwyddo o'r diwedd. O, roedden nhw'n llawn cyffro. Cenedl pwerus. Na fydd rhaid nhw'n cael ei gormesu gan ei gelynion dim mwy. A dyna beth o'n nhw'n meddwl. Bod Eseia wedi dweud yn gwbl glir, ond roedden nhw wedi camddeall y proffwydi. Roedden nhw ddim wedi deall e. Roedd hyd yn oed rhai o ddilynwyr yr Iesu y disgyblion yn meddwl am deyrnas oedd i ddod fel un daearol. Roedden nhw hefyd, gyda faint bynnag o ddealltwriaeth oedd ganddyn nhw, roedden nhw hefyd wedi syrthio i'r camgymeriad yma. Yr oedden nhw'n meddwl y byddai'r Iesu yn dod ac yn ffurfio teyrnas gadarn, lle bydden nhw yn rhan flaenllaw ohoni. Efallai, yr oedd rhai o'r disgyblion yn meddwl byddai cyfoeth yn rhan ohoni. Anrhydedd yn sicr, mae hwn yn ffactor, gai fy anrhydeddu. Fe nai sefyll gyda'r Meseia, ac falle cai fy ngosod mewn rhyw safle o'n rhydedd. Ac falle byddai fe'n dod â fwy o bleser, bywyd llawer hwyddach. Rhan o deyrnas a fyddai'n darparu diogelwch iddyn nhw a'i teulu. Ac felly, mi roedden nhw beth bynnag oedd y ddealltwriaeth oedd ganddyn nhw, ac falle roedd yna elfennau cywir yn y ffordd oedd nhw'n meddwl am yr Iesu. Ond hefyd, mi roedd yna elfen daearol. Mi roedden nhw hefyd yn meddwl, fe fyddwn ni'n saff, fyddwn ni gyda fe. Achos mae e'n mynd i fod yn arweinydd, mae wedi cael ei addo. Os wedi cael ei addo gan y proffwydi, yna fe fyddwn ni'n saff gyda'r Meseia. Ac felly chi'n darllen yn ymateb yr Iesu. Chi'n gweld angen, yr oedd yn gweld yr angen i ddysgu'r disgyblion. Gwrandewch ar adnod 21. O hynny allan, y dechreuodd yr Iesu ddangos i'w disgyblion fod yn rhaid iddo fyned i Jerusalem. A dioddef llawer gan yr henuriaid, a'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a chyfodi'r trydydd dydd. Doedden nhw ddim wedi sylweddoli na. Doedd y disgyblion ddim wedi sylweddoli y byddai'r Iesu yn cael amser caled. Doedd y disgyblion ddim yn sylweddoli na fydda fe yn boblogaidd. Doedden nhw ddim yn sylweddoli bydda fe'n dioddef. Roedden nhw eisiau gadw o Jerusalem, lle roedd ei elynion e, ond roedd yr Iesu'n dweud, mae'r rhaid i fi fynd i Jerusalem. Rhaid i fi wynebu yr henuriaid, yr archoffeiriaid, yr ysgrifenyddion. A dyma beth sy'n mynd i ddigwydd i fi, fe gaf y lladd. Ond mae hefyd yn dweud rhywbeth anhygoel, ond doedden nhw ddim yn deall hwn, fe fyddai'n atgyfodi'r trydydd dydd. Chi'n gweld ymateb 4 yn adnod 22. A Phedr wedi gymryd ef ato a ddechreuodd ei geryddief. Gan ddywedyd arglwydd, trigarhaw wrth ei dy hun, ni bydd hyn i ti. Mae'n dweud oedd yr Iesu, na, paid a wneud na. Paid a mynd i Jerusalem, arbed ei hun, dwi ddim yn mynd i caniatáu hwnna i ddigwydd i ti. Dwi hwnna ddim yn gallu bod. Ti yw'r Meseia, paid a fod yn ddigalon am y peth, paid a gofni'r peth. Chi'n gweld oedd e ddim yn deall. Roedd e wedi camddeall. Mae am osgoi, i'r Iesu osgoi y dioddef.
Ond cyrraeddodd yr Iesu Pedr, adnod 23, ac fe adrodd, ac ddywedodd oedd Pedr, dos yn fy ôl I Satan, rhwystyr ydw ti mi, am nad ydwyd yn syniad y pethau sydd o ddew, ond y pethau sydd o ddynion. Roedd yr Iesu'n gweld beth o'n digwydd fan hyn, oedd Satan yn gwneud unrhyw beth, ond diwe, I rwystro. I ni'n gwybod hynny, mae Satan yn amrwystro pregethu'r Efengyl. Ni'n gwybod hynny. I ni wedi weld e trwy ein bywydau ni. I ni wedi gweld pobl yn troi cefn, yn rhoi bywyd yn anodd I bregethwyr yr Efengyl, ac yn dweud pob math o bethau. I ni'n ei weld e. Does dim byd o wahanol. I ni'n gweld rhwystrau diri, digalondyd yn dod ar cyhoeddi'r Efengyl. Pam? Mae Satan amrwystro pregethu'r groes. Os na unrhyw gapel yn mynd I pregethu'r Efengyl yn ffyddlon, fe fi Satan am I rwystro fe. A dyma beth ddigwyddodd fan hyn. Yr oedd Iesu'n dweud, dwi'n mynd at y groes, dwi'n mynd I fynd ar hyd y llwybr o ddioddef I Jerusalem, ac yna mae Pedr yn caniatáu Satan I ddynyddio fe, ac mae'r Iesu'n dweud e fel y gymau e, paid â fy rwystro fi. Ac felly mae'r Iesu yn mynd ymlaen ac yn egluro yn gwbl eglur. Mae wedi dweud wrthyn nhw, mae'n rhai, dyma yw'r Efengyl, dyma yw'r teyrnas, dyma'r Meseia, I chi wedi camddeall. I chi wedi meddwl am ryw lwybr deiarol, teyrnas, deiarol, gwleidyddol, economaidd. Ac I chi wedi meddwl mae math yno genedl fydd yn dod, ond I chi wedi camddeall. I chi'n sylweddoli, yr wyf fi fel y Meseia yn mynd I ddioddef ac yn mynd I farw. Mae'n dweud wrthyn nhw fyddai'n atgyfodi. Ond mae'n mynd I fod yn lwybr anodd. Ac mae'n dweud wrthynt, dyma'r llwybr I chi mynd I rhodio hefyd. Adnod 24. Yna dywedodd yr Iesu wrth I ddisgyblion, os mynd neb ddyfod ar fy ôl I, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes, a chynyned fi. Allwch chi weld, fe'n edrych yn llyged y disgyblion, ac yn dweud, os ydych chi am fy nilyn I, mae rhaid I chi ddeall yr Efengyl. Mae rhaid I chi ddilyn. Os ych chi am fod yn ddisgyblion, os chi eisiau bod yn Gristnogion, os chi'n awyddus I ddilyn Cristnogaeth, y ffydd Gristnogol, yna mae rhaid I chi sylweddoli mae'r un llwybr a fy llwybr I. Ond nid oes na llawer heddi yn parhau feddwl yr un ffordd. Yn awyddus dilyn Cristnogaeth, ond gyda disgwyliadau ei hunan. Dyna beth I ni'n gweld. Efallai'n disgwyl rhyw elw tymhorol, deiarol. Maen nhw'n disgwyl e. Maen nhw'n meddwl yn llwyr ar y lefel nawr. A falle fori. Ac yn gobeithio cael rhywbeth mas o'r capel. Rhyw gysur. Rhyw deimlad o ddiogelwch, efallai. Y rhai efallai'n meddwl am ddilyn a derbyn rhyw fath o rhywbeth dros dro. Falle os doi'r oedfa fyddai'n teimlo'n well. Falle rhyw noson maen nhw'n teimlo'n isel. Ac yn dod i'r capel mwyn teimlo'n well. Dwi'n cofio'n sicr yn y cyfnod yn y coleg, mi ddod, chi'n gweld hyn. Blynyddoedd yn ôl, mi roedd yna rhai, fi'n gwybod fel ffaith bydden nhw'n teimlo'n saff gyda Cristnogion. Achos oedd y byd, yn wedig yn y sîn ar yr ochr Gymreig, yn llawn meddwdod ac anfoesoldeb. Ac felly, lle saff oedd bod gyda Cristnogion am y tro. Pobl I fod yn ffrindiau ni, pobl I'n helpu ni. Ond heb ddeall, heb gweld, mae nid rhywbeth tymhorol yw I neu fi deimlo'n iawn dros dro, nid rhywbeth felly oedd e, ond dyna sut mae llawer yn edrych ar yr Efengyl. Tan bod nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwir Efengyl. Neu pam dod wyneb yn wyneb gyda'r hyn yw goblygiadau'r Efengyl. Pan mae hyn yn digwydd, I ni wedi gweld e droion. Mae yna wrthodiad. Mae yna tynnu nôl, a welwn ni mohonyn nhw byth to. Sawl un I ni wedi gweld sydd wedi dewis y llwybr yma, pan o'r diwedd wedi deall beth yw'r disgwyliadau o'r Efengyl. O'n nhw'n meddwl bydde'n neud proffes yn elw tymhorol. Yn teimlo well ar y pryd, gyda, yn wedi os oedd yn gapel mawr,
llawn, falle pobl ifanc, lot o bobl. Ac mae yna rhyw deimlad o ddiogelwch yma. Mae pawb wrthi yn canu ac mae rhywun yn dod i siarad am rhywbeth beiblaidd, am y greadigaeth neu beth bynnag yw e, neu am helpu'r trydydd byd, ac mae'n eich chi deimlo'n dda, a chi'n gweld pawb yn hapus ac yn clapio ac yn canu, ac mae'n deimlad, ac mae gymaint ohonyn nhw, mae'n eich chi deimlo'n gryf, ac eich chi'n teimlo'n saff, ac chi'n meddwl mae hwn yn ardderchog, o dwi'n hoffi'r Cristnogaeth yma, ond dyn nhw ddim wedi deall y gwir Cristnogaeth, ond falle rhyw ddiwrnod pan yn dod wyneb yn wyneb bod y llwybr Cristnogol yn unig ac yn galed, llawn dioddef efallai, maen nhw'n troi cefn. Dyn nhw'n licio'r pregethwr dim mwy. Falle cynt, ond nhw'n hoffi'r pregethwr. Dyn nhw'n licio pregethwr dim mwy. Mae'r pregethwr wedi newid yn ôl pob sôn. Yn rhyfedd yn diwedd. Sut mae'r pregethwr sydd wedi newid. Ond falle'r her sydd eisiau dweud yno, ewch nôl i gymlynedd a gwrandewch ar y pregethwr, pwy bynnag yw'r pregethwr hwnnw. A gwel os mae'r un yw'r neges. Ac yna dewch i'r penderfyniad os mae'r pregethwr a'r neges yr efengil sydd wedi newid, neu ai chi sydd wedi deall o'r diwedd, mae dyma beth yw'r efengil, a dwi ddim eisiau'r efengil yma, dwi eisiau efengil gyda meseia economaidd, dwi eisiau cael digon o arian i ddod mewn, dwi eisiau cael digon o ffrindiau i ddod mewn, dwi eisiau, pan dwi'n teimlo'n isel, bod rhywun yn mynd i godi fi fyny a neu fi teimlo'n well, dyna'r efengil dwi eisiau efengil sy'n caniatáu i fi fynd allan ac yfed ar nos Wener, ac i fynd allan a bod yn anfoesol os dwi eisiau efengil sy'n caniatáu unrhyw beth. Ond nid dyna'r ffydd efengiledd heddi. Pan maen nhw'n sylweddoli bod y gwir efengil yn mynd yn groes i'r graen, achos mae natur ddynol eisiau fe'n rhwydd. Dyna'r broblem. Mae natur dyn yn bechaderus. Ac mae'n mynd yn groes i'r graen, ac wir mae'n mynd yn groes i'r graen iddyn nhw, dyn nhw'n hoffi fe. Ac maen nhw'n troi cefn arno fe. Roedd Iesu wedi gweld hwn, oedd yn digwydd yn ystod bywyd Iesu Grist ar y ddeiar. Roedd yn digwydd yn yr Hen Testament, digwydd trwy'r Testament Newydd, a mae wedi digwydd trwy'r eglwys fore, trwy hanes yr eglwysi ym mhob rhan o'r byd. Ewch i unrhyw rhan o'r byd, fe welwch i fe unrhyw, yr un yw'r broblem. Mae yna gamddealltwriaeth o'r efengil. A be chi'n ffeindio yw, mae pobl yn dewis ac yn dethol be maen nhw'n hoffi. Ac yn creu eu crefydd ei hun. O gadewch i ni symud ymlaen. Croes Crist yn sicr. Yr oedd y llwybr, yr oedd Iesu Grist yn ei droedio yn unigryw iddo fe. Mae e'n dweud eich bod y llwybr i ni fel disgyblion, Cristnogion, yn mynd i ddilyn yr un llwybr â fe, ond eto i gyd bod hwnna'n wir, ond mae un Iesu Grist yn unigryw, achos dydy ni ddim yn mynd i talu'r pris am bechod ar y groes. Dydy gofaint y tad ddim yn cael ei dywallt arno ni. Felly yn yr ystyr hynny, mae e'n wahanol. Ond ni'n deall, ac fe fyddwn ni'n esbonio maes o law y goblygiadau hyn. Ond adnod 21, o hynny allan y dechreuodd yr Iesu ddangos i'w disgyblion fod rhaid iddo fynd i Jerusalem. A dioddef llawer gan yr heniriaid, a'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a chyfodi'r trydydd dydd. Dyma oedd y llwybr y trefnwyd cyn llunio'r byd. Rhaid. Sylwch y gair rhaid. Dyma oedd yr unig ffordd y gall cyfiawnder Duw cael ei fodloni. Dyma'r unig ffordd, dyma oedd y drindod wedi cael y cyfarfod hynny. Cyn i'r byd cael ei greu, yna roedd y tad a'r mab a'r ysbryd glân, ac wrth iddyn drafod iachawdwriaeth, cyn i ddim bechu hyd yn oed, trefnwyd ffordd i achub dyn o'i bechod. I chi'n deall hwnna, wrth gwrs i chi ddim yn deall e. Dwi ddim yn gallu deall e, sneb yn gallu deall e. Mae e tu hwnt i ni, ond i ni'n gwybod bod yn wir, rhaid iddo fod yn wir. Bod ni ddim yn deall e, mae'n gwneud yn gyfan gwbl gymaint o synwyr, ond i ni ddim yn ei deall e. Ond i ni plygu ac addoli. Cyn llunio'r byd, trefnwyd ffordd, a dyma oedd y ffordd, y byddai cyfiawnder y tad yn cael ei fodloni, ond hefyd ei drigaredd ar waith. Cyfiawnder a drigaredd, dwi'n mynd ei synwyr, ond fe ffeindio nhw ffordd i ddarparu a chawdwr. Rhaid oedd iddo fynd at y groes, rhaid oedd i'r Iesu dioddef oedd Iesu Grist yn ystod ei fywyd, i ni'n gwybod yna, a dyma oedd yr Iesu yn dweud oedd y disgyblion, peidiwch â fy rwystro fi, rhaid i fi fynd i Jerusalem, ac mae'n mynd i fod yn lwybr anodd, unig, peryglus, maen nhw allan am fy ngwaed, fe fyddai'n dioddef.
O'n sicr fe ddioddefodd yr Iesu ar daith bywyd, ac yn arwain at y groes, ond yna ar y groes. Dyna oedd y pinnacle, allwch chi ddweud. Dyna oedd y dioddef. I ni ddim yn gallu deall hwn, nag un. Mae e tu hwnt i ni. Achos yno dioddefodd e, talodd e'r pris am iachawdwriaeth dyn. Doedd y disgyblion ddim wedi deall hwn. Doedd nhw ddim wedi deall, mae'r groes, mae'n erchyll o beth. Achos ar y groes y mae fy nhad yn mynd i fy nghosbi fi yn gyfwerth a holl defaid ei borfa. Pob Cristion. Fe fydd Iesu Grist ar y groes yn dioddef yr holl boen, yr holl uffern, tragweddordeb i'w holl blant yn cael ei osod ar Iesu Grist. Fedrwn ni ddim deall e, ond dyna'r pris, dyna'r unig pris, dyna'r unig ffordd y byddai'r tad yn gallu cael ei fodloni, o i bob un oedd yn mynd i'r nefoedd, y byddai Iesu Grist yn dioddef y gosb am ei holl blant. Ac felly dyna be mae Iesu Grist yn dweud, rhaid i fi fynd at y groes, rhaid i fi fynd i Jerusalem. Achos yna, pan cyrhaeddodd yna, pan nath nhw hoelio'r hoelion trwy lawe, a'r gwaith o'n trwy ochr, a'r goron o ddrain ar ei benne, yno fe tywalltodd y tad, yr holl ydi gofaint, am bob un o'n pechodau ni, am lwybr o ddioddef, am ei fyddo diosgodd Crist o'i goron o'i wir fodd, mwyn coroni seion o'i wir fodd, i blygu ben dihalog o dan y goron ddreiniog i ddioddef dirmig lludiog o'i wir fodd, codi pen yr eog o'i wir fodd. Oedd na bwrpas iddo fe, y pwrpas oedd codi pen yr eog. Dyna pam ath yr Iesu i'r groes, dyma oedd yr unig ffordd, a roedd angen i'r disgyblion i ddeall hwn. Roedd angen yn y ddeall y mae'r efengil yn gyfan gwbl o gwmpas y groes. A'r Iesu fel ein cynrychiolydd perffaith ni yn cymryd y gosb yn ein lle ni, ac fe nath e hyn o'i wir fodd. O mae'r manylion yma yn bwysig. Fe ddywedodd e'r rhaid. O mor bwysig felly ein bod ni yn dweud rhaid i ni gyhoeddi yr un neges. Os yw'r Iesu'n defnyddio'r gair rhaid, rhaid oedd i hyn fod. Beth yn y byd y mae pobl yn ei wneud, lle nad ydynt yn pregethu'r neges yma, pan mae'r Iesu ei hun wedi dweud rhaid i fi ddioddef. Rhaid i fi fynd i'r groes. Rhaid i fi dalu'r pris mwyn codi pen yr eog. Ac felly rhaid i ni gyhoeddi'r un neges. Am gariad iddo ddod yn wirfoddol a dioddef holl boen ein pechodau ni a chosb ein pechodau ni yn cael ei osod a'i wasgu arno fe. O, roedd yn lwybr anodd. Unig, ni all neb droedio'r llwybr honno gydag e. Fe drodd at ei dad, ei gefn arno. O, am unigrwydd, mae'n erchyll ond diwe. Mae cael cwmni yn help ond diwe. Os ych chi'n poeni neu'n isel neu'n ddigalon, mae cael cwmni'n help. Ond yma roedd Iesu ar ben ei hun. Fe drodd y tad i gefn arno. Fe nath e tywall ei ddigofaint ar ei fab. Ac felly yno ar y groes doedd neb yn gallu deall y boen ath yr Iesu trwyddo. Doedd y disgyblion ddim un o gyda unrhyw syniad am y peth. Doedd nhw ddim yn gallu ymgyffred y peth. Ond yno yr oedd e ar ei groes gyda'i ddwylo pur ar led, ac yr oedd y tad yn ei adael e. Ac fe ddioddefodd e'r erchylltra yna, yr unigrwydd yna. Am bris a dalodd, am lwybr a rodiodd, am boen a ddioddefodd, am iachawdwriaeth a ddarparodd. Rhaid felly ni ddeall rheidrwydd y llwybr yma. Mae dyma yw'r gwir efengil. Dyma yw gwir grefydd. Dyma yw iachawdwriaeth ac achubiaeth enaid. Croes Crist. Dyna yw e. Dyna gyd yw e. Dyna'r cyfan. Dyna pam rhaid i bob oeddfa pnawn Sul fod yn canolbwyntio ar croes Crist. Rhaid, does dim dewis. Gwai ni os i ni mentro pregethu unrhyw beth arall. Achos dyma yw'r ateb. Dyma oedd yr ateb. Fe ddwedodd, oedd yr Iesu'n gweld y camddealltwriaeth. Dyma'r broblem pan mae pobl yn cwyno am yr oedfaon ac yn dweud yr un beth ac yn y blaen. Maen nhw wedi camddeall yn do. Petawn nhw'n deall, fydden nhw'n sylweddoli'r pwysigrwydd, yr rheidrwydd. Rhaid
Roedd y disgyblion wedi meddwl am ryw lwybr arbennig ac yna fe nath yr Iesu yn garedig iawn dweud wrthyn nhw, rhaid i mi fynd i Jerusalem, rhaid i fi ddioddef ac mae'r llwybr dwi'n mynd i gerdded ar hyd ddi. Yma'r union yr un fath o lwybr i chi mynd i gerdded arni. Yma i'n mynd i fod yn lwybr felly. Wel, cadwadigedd sicr yn drydydd yn olaf, adnod 24, yna y dywedodd yr Iesu wrth i ddisgyblion, os mynd neb ddyfod ar fy ôl i. Dyna i chi os. Os ych chi wir eisiau fod yn Gristion, os ych chi wir eisiau fod yn ddilynwr i'r Iesu, os ych chi wir eisiau fod yn un o fy nisgyblion i, yna dyma beth sy'n bwysig. Os mynd neb ddyfod ar fy ôl i, dyma beth sy'n digwydd, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes, a chanlyned fi. A dyna'r broblem. Dyna pam ni'n gweld pobl yn troi cefn. Dyna pam ni'n gweld pobl, pam mae'r efengil yn cael ei ffregethu, ac o'r diwedd, mae'r geiniog yn syrthio i'w le, ac yn meddwl, dim dyma'r efengil i fi. Dwi ddim eisiau fe. Dwi'n rhoi digon o sylw i fi. Dwi ddim yn rhoi digon o ryddid i fi. Dwi ddim eisiau'r efengil yma, ac maen nhw'n mynd. A dyna beth sy'n wastad yn digwydd. Dyna beth oedd ni'n gwybod gyda'r Iesu. Fe drodd llawer o ddisgyblion i ffwrdd o'r Iesu pan sylweddolon nhw beth oedd yr Iesu'n ei ddweud. Roedd yn digwydd i'r Iesu ei hun. Mae yn digwydd heddi yn y capeli. I ni'n gweld, maen nhw'n mynd i rywle arall. Ewn nhw i gapel arall yn gyntaf, falle, ond mae'r llawer yn mynd i'r byd yn llwyr. Ond mae eraill yn mynd i'r byd o fewn capel arall. Cyn belled bod y capel arall yn rhoi be maen nhw eisiau. Achos dyma yw'r efengil, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes, a chynyned fi. Dyna beth yw e, mae gyd yna. Yr un yw'r llwybr i ddefaid ei borfa, i'w blant. Os oes unrhyw un am ddilyn yr Iesu, neu am gerdded ar ei lwybr ef, neu dod yn Gristion, be bynnag chi eisiau dweud, yna mae'n rhaid dilyn yr un llwybr. Wrth gwrs, ni wedi pwysleisio hyn. Yr oedd llwybr yr Iesu yn unigryw o ran y groes y cariodd ef. Ond dyma yw y llwybr. Yma yn un o ddarostyngiad ac yn un o ddioddef. Os i chi am fod yn Gristion, fe fydd rhaid i chi fod wedi eich darostyngu, a fydd rhaid i chi ddioddef. Allwch chi ddychmygu capeli heddi'n dweud na, oedfa efengil i. Dychmygwch chi betai'r lle mewn llawn, 600-700 o bobl. A bod chi'n dweud wrthyn nhw, os ydych chi eisiau bod yn Gristnogion? Wel, os ydych chi, mae'n rhaid i chi ddioddef. Ac yna fyddwch chi'n gweld pobl yn mynd mas o drws yn reitloi. Ydych chi'n sylweddoli bod y llwybr yn un anodd, a byddwn yn edrych arnoch chi, ti ddim yn gwerthu'r efengil yma'n dda iawn. Be ydych chi'n trio wneud? Cael gwared yna ni? Ond llwybr o ddioddef yw e, a darostyngiad. I ni'n gweld hyn o'r cychwyn un, pan fod yr ysbryd glân ar waith, yn agor llygaid yr enaid i weld ein hangen ac i weld ein pechod, beth sydd yn digwydd? Yn syth fe ddaw eogrwydd. A pan ych chi'n teimlo'n eog, mae e'n erchyll. Mae e'n brifo. Dyna chi ddioddef. Pan ych chi'n teimlo eogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae e'n boenus. Mae yna rhai wedi disgrifio'r profiad o weld ein pechod fel poen corfforol. Dwi'n nabod rhai sydd wedi bod at y doctor. Yn mynd at y doctor yn dweud, mae gen i boen. A dwi ddim yn gwybod beth i wneud â fe. A dwi'n doctor ddim yn gwybod beth i wneud â'r person a'r claf. Achos maen nhw'n gwneud rhywun sylwad ac yn gwrando ac yn edrych a pob math o beth. Ddim yn gallu ffeindio dim byd o le. Ond y broblem oedd ar goeddiad o bechod beth yn digwydd. Mae'r claf nawr wedi profi'r ysbryd glân yn agor llygaid i enaid. Mae wedi gweld i bechod, mae wedi gweld i heiddiant. Ac mae'n teimlo'n euog. A dwi ddim falle'n deall y beth. Ond mae'n erchyll, mae'n brifo. Dyna yw'r llwybr. Dyna reit ar y cychwyn. Rhaid bod yna ddioddef. Ni'n gweld yn heiddiant. Term arall yw bwlch yr argyhoeddiad. Mae Pantycelyn yn ei ddisgrifio fe, eogrwydd fel mynyddoedd byd, am boen, am ddioddef. I rai mae yna ddagrau yn llifo. I eraill, dyn nhw'n gwybod pa le i droi.
A mae yna ofn y bedd, ofn tragwyddoldeb. Mae rhain yn bethau difrifol. Rhain yw'r pethau mwyaf. Mae hwn yw cychwyn y daith. A mae cychwyn y daith yn un erchill. Y mae pan mae'r ysbryd glân ar waith, y mae yn siglo rhywun. Y mae'n neud nhw deimlo'n ofnadw. Dydyn ni ddim am i bobl yn mewn fan hyn a teimlo rhyw grysur yn syth. Na, dim pwrpas y pregethwr yw i wneud i bobl teimlo'n well yn syth. Na, i ni am i chi teimlo'r boen. Mae'n swnio'n rhyfedd yn diwe. I ni am i chi teimlo'n ofnadw am eich hunan. I ni am i chi weld eich pechod yn goleuni mawr ydyw. Ond yna beth i ni am i'w rhythro chi'n gloi a droed y groes i weld bod yna ateb i'r boen. Ond rhaid iddo fod yn lwybr o ddioddef. Fel yr Iesu, rhaid i mi fynd i Jerusalem. Ac felly fan hyn, rhaid bod na ddioddef, yr un yw'r daith. Mae'r Iesu am i'r disgyblion i ddeall e. Rhaid i chi weld eich pechod. Oes yna rai sydd yn gwrando ni, falle'n dweud hyn sydd yn dweud, na, dydw i ddim yn hoffi'r sôn am bechod, am edifeirwch, am newid meddwl a chyfeiriad mewn bywyd. Neu o droi o bechod dwi'n mynd hoffi math yna o siarad. Efallai bod rhai yn dweud bod hyn yn rhy anodd, yn rhy boenus, dydw i ddim yn hoffi'r llwybr yma. Dwi wedi clywed llawer yn dweud na. Ond am hyn yn arwain enaid. Ni'n gwybod i deimlo'n ofnadw ac mae llawer yn dweud dwi ddim yn hoffi hwn. O, dwi ddim yn licio'r pregethwr yma. Mae e fel petai yn siarad â fi trwy'r amser. Mae e fel petai yn pwyntio bys at a fi. Mae e fel petai yn trio wneud i bawb edrych arno fi. Dyna fel maen nhw'n siarad, dwi'n licio fe. Ac felly maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau'r efengyl yna. Dwi eisiau efengyl llawer mwy cyffredinol. Sdim os gen i sôn am groes Crist. Sa eisiau meddwl am yr llwybr dwi'n gyfarhodio ar hyd i. Gall Crist fod ni sôn am rhyw fath o ddioddef. Ond maen nhw'n hapus gael rhyw fath o efengyl, rhyw gyfeiriad tuag ato fe. Ond pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwir efengyl, dyn nhw ddim yn hoffi fe. Ond i ni yn gwybod hwn, pan fod yr ysbryd glân yn arwain rhywun ar y llwybr yma i weld y boen, a teimlo'r boen ar ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Yna maes o law, ymhen ychydig, i rai yn ystod yr un oedfa, i eraill falle yn ystod cyfres oedfa hon, i eraill ymhen falle blynyddoedd, ond mae'r ysbryd yn arwain nhw at droed y groes, lle maen nhw'n gweld y dioddef a ddioddefodd Crist dros eu pechodau nhw. Ac yna wrth droed y groes maen nhw'n gweld, mae dyma oedd yr unig ffordd y gellir cael maddeiant maen nhw'n dod i weld e. Doedden nhw ddim yn ei weld o'r blaen, ond nawr maen nhw'n gwrando ar y pregethwr, efallai nhw'n darllen rhyw lyfr, ac maen nhw'n sylweddoli, rhaid oedd i Iesu Grist ddioddef y llwybr unig yna, rhaid oedd o fynd i'r groes, a cymryd y gosb yn fy lle fi, ac felly mae'r boen yma nhw wedi brofi nawr o weld eu heogrwydd nhw. Mae pechod, maen nhw'n dod at droed y groes ac yn gweld. Mae dyma oedd yr unig ffordd. Dyma oedd y llwybr bu rhaid i Grist droedio. Achos rhaid oedd i Grist dalu'r pris. Ni allwn ni byth gyrraedd y safon na thalu'r pris. Ac felly mae'r Iesu'n dweud ymwaded ag ef ei hun. Ond nid dyma'r broblem. Petai pobl yn deall hwn, mi fydde fe llawer gwell. Fydde dim problemau mewn capeli yn sicr. Achos yr eiliad bydden nhw'n dod i ddeall ymwaded ag ef ei hun o'r cychwyn. Fe fydden nhw'n parhau i fyw felly gobeithio neu bywydau o Cristnogaeth. Achos ymwaded ag ef ei hun, os ych chi am ddyfod ar fôl i, ymwaded ag ef ei hun, hynny yw, chi wedi gweld eich pechod. Ac nawr chi wedi gweld chi ddim yn gallu cyrraedd y safon. Chi ddim yn gallu fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd. Ac felly mae'r Iesu'n dweud ymwaded ag ef ei hun. Mae rhaid i chi droi cefn ar eich ymdrechion i blesio Duw. Mae rhaid i chi droi cefn ar eich crefydd, eich gweithredoedd da. I chi'n gweld y cyfan fel bratiau bydron yn ddiwerth, megis dom. Ond nid yna beth yw profiad y Cristion. Mae e'n troi i ffwrdd o'i hun. Mae'n gweld i bechod ac mae'n ymwadu ei hun. Mae'n gweld i ymdrechion fel balchder yn trio plesio Duw. A nawr mae'n gweld, fedrai ddim cyrraedd y safon. Dwi byth yn mynd i fod yn ddigon da. Ac felly dwi'n ymwadu fy hun. Dwi'n troi fy nghefn. Mae Paul di deall yn Philippau 3 adnod 7-8. Eithir y pethau oedd elw i mi
y rhai hynny a gyfrifau sy'n golled mwyn Crist. Dwi wedi deall. Ie, yn ddiamau yr oedd hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchwgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Mwyn yr hwn ymcolledwyd ym mhob peth ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom fel yr enillwyf Grist. Mae Paul yn cyfri ei holl ymdrechion crefyddol a fi oedd y gorau oll o fyd crefydd. Mae'n dweud dwi'n ei cyfri nhw fel dom, sbwriel, diwerth, gwastraff, afiach. Dyna fel oedd yn edrych ar ei grefydd a'i weithredoedd da. Mae di deall pan welodd fawredd Crist a'i ogoniant yn y goleuni na, fe welodd ei bechod ac fe welodd Crist a fe welodd dwi ddim yn gallu dechrau fod yn agos i fodloni gofynion y tad, ond mae Iesu Grist wedi wneud yn fy lle. Ac felly mae'n ymwadu ei hun, mae'n troi gefn ar ei fywyd ei hun, ar ei ymdrechion. Dyw e ddim yn pwyso'r ei grefydd. Mae'n ei weld fel diwerth, mae'n dod i weld yr hyn yn gallu bod yn lwybr anodd, mae'n dod i weld hynny. Mae'n ymwadu ar hunan, ond am ganlyniad, pan trwy ffydd yn dod i weld Iesu Grist, iddo wneud y cyfan yn ein lle. Dyna i chi eiliad gafodd Paul ac i bob Cristion. Pan yn dod i weld ar y groes Iesu Grist dioddef yn ein lle, ac iddo wneud hyn ein mwyn ni, ac fod yn darparu popeth sydd yn angenreidiol, ac i chi'n cael yr hodd o ffydd i ymddiried. Yn llwyr fod wedi gwneud y cyfan. Dyna'r eiliad i chi'n ymwadu ar hun. Ynawr hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Dyma'r llwybr, i chi'n dechrau gyda'r boen yma, yr eogrwydd yma, ac yna chi'n gweld na fedrwch chi wneud dim byd i ennill a chawdwriaeth, ac i chi'n troi cefn ar eich pechod, i chi'n troi cefn ar eich gweithredoedd da, ac chi'n pwyso'n llwyr ar Grist. Ni chollir neb a gredo llawen hawn. Ond eto rhaid i ni ddeall, tra'r y ddeiar, y mae'r llwybr yr ydym arni. Ar ôl bod at droed y groes, mae yn parhau, felly tan y cawn gamu dragwyddoldeb. Mae yn lwybr anodd o ddioddef. Dywedodd yr Iesu wrth i ddisgyblion, os mynd neb ddyfod ar fy ôl i, ymwaded ag ef ei hun a beth, a chyfoded ei groes, a chanlyned fi. Do fe gododd Iesu Grist yr rhan drom o'r groes, fedrwn ni byth wneud hynny, fe talodd y pris, ond rhaid i ni ei chario hefyd, rhaid i ni gario'r groes, ac mae rhaid i ni wneud yn llawen ei fwyn ef, o ddiolch iddo am yr hyn oll a wnaeth trosom ni. Mae yn lwybr unig ar y degau, mae yn lwybr o erledigaeth, o wawd, o ddirmig, mae yn lwybr o droi o'r byd, o'i bleserau, o'i boblogrwydd. Ond chi'n gwybod beth i'r enaid sydd wedi gweld ei bechod, i'r enaid sydd wedi gweld yr hyn a ddioddefodd Iesu Grist ei fwyn ef. Nid yw hyn yn ddim iddo wynebu, gan fod yna goron i ddod. Mae'r fuddugoliaeth wedi hennill i ni'n barod. Dyna beth mae Cristion mae'n deall. A dyna pan mae'r Iesu'n dweud, os ych chi eisiau fod yn Cristion, yn gyntaf ymwaded ag ef ei hun. A mae rhaid i chi fod wedi gweld eich pechod. A mae rhaid i chi fod wedi dod i weld beth dwi wedi wneud i chi. Mae rhaid chi ddeall yr efengyl. Rhaid i chi ddeall goblygiadau ar efengyl. Rhaid i chi ddeall bod rhaid i fi farw. Rhaid i chi ddeall bod eich pechod mor ddifrifol. Rhaid i fi cael fy nghosbi yn eich lle chi, achos fedrwch chi mo wneud hynny. Ond nawr ych chi wedi dod, chi wedi ymwadu ar hunan, chi'n troi cefn ar bwyso, ar eich enw da, ar eich cefndir, ar eich teulu, ar eich crefydd, ar eich gweithredoedd da. Ych chi'n pwyso'n llwyr ar Grist. Ac yna cyfoded eich croes, byddwch barod dioddef,
Byddwch barod fod yn unig, byddwch barod i bobl wneud hwyl am eich pen chi, byddwch barod i peidio cael eich gwahodd i wahanol bethau, byddwch barod i ddioddef a chanlyned fi. Dyna yw'r llwybr, dyna'r efengyl, dyna pam fod pobl yn ei chael mor anodd. Dyn nhw ddim wedi deall yr efengyl, dyn nhw wedi deall y groes, dyn nhw wedi deall beth nath Iesu Grist trostynt. Pa le yr ewch chi? Dyna'r cwestiwn. I ni wedi dweud unsawd gwaith dros y blynyddoedd, o roi her i bobl sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd, ble fyddwch chi mewn 5 mlynedd, ac i ni wedi cael tor calon ar ôl tor calon. I ni wedi weld y dro ar ôl tro. Llai na 5 mlynedd, mae'n sawl achlysur. I ni wedi gweld fod yr efengyl sydd yn cael ei chyhoeddi yn ormod iddynt. Mae'r pris yn rhy ddrud. Mae'r llwybr yn rhy arw, mae'n rhy anodd, mae'n rhy unig, mae'n rhy serth. Ac os felly, os yw'r llwybr yn rhy serth, yna dydych chi ddim wedi gweld be dioddefodd Crist yn eich lle chi. Achos os i ni wedi deall be dioddefodd Iesu Grist, yna does dim byd yn ormod. Yna y dywedodd yr Iesu wrth ei ddisgyblion. Os mynd neb ddyfod ar fy ôl i, ymwaded ag ef ei hun, a chyfoded ei groes, a chanlyned fi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am yr llwybr hynny a rodiodd, yr holl ffordd i Jerusalem, yr holl ffordd i Galfaria, yr holl ffordd i'r groes. Ac yno iddo gymryd ein cosb ni arno ef ei hun. O Dduw, helpa ni ddeall hyn, i fynwesu yr arglwydd Iesu Grist, ac i dderbyn yr iachawdwriaeth sydd yno ef, ac i ni ymwadu a'n hunan, ac i ni gario'r groes, ac i ni ddilyn yr arglwydd Iesu holl y ddyddiau ein bywyd. Teir gweithiau ein plith, i ni'n gofyn hyn oll drwy enw a ceiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 633, 633, dilynaf y migael trwy foes, amarch a gwradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. 633 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chi all hyd byth. Amen.